Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagbugtak ng price tag sa mga pangenot na produkto sa Naga City People's Mall, approve sa mga paratsenda. Paglangkaw kang presyo ng bagas na isubot ikangalas kan publiko. Retiradong maestra na biktima ng budul-budul gang sa Naga, kabagang milyon pesos na dara sa biktima. Mga planong gibuhon kang NCF top-notcher as in placer sa criminologist licensure examination sa Tuyang Aramon. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod Bareta. Pagbugtak nin price tag sa mga pangenot na produktong pinagbabakal sa Naga City People's Mall, siring kan bagas, asukar asin lana, pinaburan kan mga paratyenda. Aramot ang kumpletong details sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang sarong ordinansa na pinag-aprobaran kang Sangguniang Panglungsod kang Naga na pinagpirmahan ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, higot nang ipapasunod sa Naga City People's Mall asin iba pang tindahan sa syudad ang pagbugtak ng price tag sa bagas, asukar, lan asin maging sa presyo kan karne asin sira. Ang ordinansa ang pinag-localized version kang price tag law para mas madali isubot na maipasunod asin makapagpataw nin pinalidad sa day masunod. Si Ami Valencia kang meat section sa Naga City People's Mall, pabor man sa pagkakaigwa ng price tag ang sa idang pinagpapabakal ng mga karning urig. Uyin makipaglag ng price tag para ang presyo mayroon kang para bakal na saro lang. Pero ngunyang baga, marayo baga. Day naman bago para sa Presidente kang Rice and Agricultural Section na si Ma'am Mercy Morando ang pagbugtak ng price tag sa sainda mga produkto tabang nasubot ini sa mga parabakal para daina maghapot sa presyo kang saindang mga sasaudon. Siyempre, ang parabakal, ang advantage kayan, dahil nakaipuhan sinda maghapot, taigwa na pong presyo. Maano na lang po sinda, mabayad na lang sinda na kaaram na po ninda ang presyo, may tag price na po. Iyo po yan advantage kaya. Para man kinanay na inabutan ming nakasaod na sa Naga City People's Mall, iwas na subuot sa diskusyon sa mga tendera na masungit pag hinahapot kang presyo kang sa mga paninda. Maganda, para di ka na parang tanong kasi may tinderang suplada. Magkano ito, hinahawakan mo pa lang ngayon. Wala na akong tawad yan. Yan ang mahirap. So mas maganda may price tag na? Yes. Para Walang away, walang gulo, walang usap. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, saro lang si Ami Valencia sa mga nakakamati kan maluyang barakalon ngunyanin karning urig sa meat section kang Naga City People's Mall. Istorya sa GNN TV 48 Naga News Team ni Miss Ami, apektado subuot sinda kan hababang presyo kan karne na pinagpapabakal sa luwas kang Naga City People's Mall asin ang baratong presyo kan imported na karne na mababakal man sa Naga City People's Mall. Maluyahon baga silang barakalan sir, maluyahon. Kalaban tang imported. Tapos mga buno sa luwas kadakol, barato. Iyo ang kalaban mi. Kadakol buno sa luwas. Padagos sa mga Bareta, presyo kan bagas, asahan ng malangkaw susug sa presidente kang Rice Retailers and Agri-Products Naga City People's Mall. Nagbabalik si Melvin Machado. 50 pesos sa kada sako ng bagas ang pinagdagdag subot ka mga supplier na pinagkukuanan ni Ma'am Mercy Morado ang presidente kang Rice and Agricultural Section sa Naga City People's Mall. Alagad si iba nilang supplier na ipamasubot nagdadagdag ng presyo. 38 pesos kada kilo ang pinakabaratong ngunyan na bagas sa Naga City People's Mall. Sa ngunyan po, palangkaw na. Ang paglangkaw po nindakan mga mga itong distributor mi kang bagas nasa ngunyan po naglangkaw na po ng 50 per sack. Ayun lang po yan. Pero si iba dai pa man po. Ano pa man girara at is pa man girara ang presyo. Mayo man subot dapat ikangalas kung maglangkaw ang presyo kang bagas ngunyan. Ini epekto pa man subot kang pagkulang-kulang kang ani kan mga parauma na nadanyaran ka nakalihis na mga pag-uuran. Sa mga parabakal po kuning bagas, dai po dapat magngalas na sa panahon ta po ngunyan sige-sige po ang langkaw kang bagas dahil po ngani sa kulang ang sa tuyang ning supply kan bagas
kulang ang anikan paroy, kaya nagiging kulang ang supply kan bagas. Sangunyan po. Kaya dai dapat magngalas ang publiko na maglangkaw dahil po nga sa kulang. Sa panahon ta po baga nakaagi kang panahon na ito pong tag-uran. Pero sa hapot kung kaya daw, 70 pesos kada kilo ang presyo kang bagas. Sailing ko po dai po. Tangos sangunyan pala nga ni sa mga parauma pa lang talagang dai ninda kaya mag-arok na magbaba ang presyo kan bagas. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, apwera sa pagkakan, sinisiguro kan Department of Health Bicol na pati ang mental condition kan mga evacuees na tatawan manin atensyon. Kun kaya padagos ang pagkondusir kan DOH Bicol as in Albay Provincial Health Office nin Mental Health and Psychosocial Support Service sa 29 na evacuation camp. Kabale sa tinutukan kan mga taga-DOH, iyuan mga kaakian asin sa indang mga magurang na nakakamati na nin stress hulikan sa indang kamugtakan. Padagos pa sa mga bareta, teamwork. Ini ang sasarigan kang Naga College Foundation Badminton Team para makuha ang bulawan na medalya sa paaboto na Presaa 2023. Goal po talaga namin yung manalo. Nagtutulungan po kami para kahit ngayon po na national, makamit po din namin ulit yung gintong medalya. Ngayon pong National Presa, nakakapag-focus na po kami ngayon sa pagtitraining. Unlike nung regional po kasi may mga schoolworks po kami inaasikas. Madami pong kailangan i-improve sa sarili namin, lalo na po sa training, sa skills. Ang challenges po namin is makakalabas na po kami sa aming comfort zone. Need na din po namin maging independent. As a team captain po, mahirap din po kasi ikaw po yung need na mag-push sa kanila. Ang mga mental preparation po namin is palagi po kami nag-usap-usap para po maging malakas po ang aming self-confidence. Para kung may mga dapat pa pong baguhin sa laro. Maging humble and magkaisa po. So, respeto po sa bawat isa. Tapos tutulungan po lagi. Sana po sa mga laban na kaming kaharapin is palagi po kayo nandiyan. Patuloy pa din po suportahan yung lahat ng atletang Bicolano po. Huwag po kayong tumigil sa paglaro. Patuloy din po para makamit po yung pangarap na gusto niyo po. Sa pagbabalikan newsbreak, retiradong maestra na biktima nin budol-budol, kabangang milyon pesos na darakan mga sospek. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Shake the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, chapel kang St. Francis de Assisi sa Libmanan, Camarines Sur na nasulo ka nakalihis na bulan, pinagtatarabangan ngunyan na mapakarhay. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Marso 19, 2023 kana masulo ana chapel kana Saint Francis of Assisi Parish sa Barangay Cambalillo, Libmanan, Camarines Sur na kung saan na tinupok nin kalayo ana gibos light materials na chapel. Sigon kay Father Aldrin Adolfo ana parish priest kana simbahan, dakulang pasalamat kana simbahan sa mga nagtatabang na maitindog giraray ang simbahan arog na sanakan grupo kana Tangkong Baka Eagles Club. Dakulang kaugmahan na dakul ang nagdudulok, nagtatabang, nagtataon ng inisyatibo, tanganing makapagtaonin sa indang kahirasan. Tanganing tabangan kami na maitugdok girari ang samuyang simbahan na nasulo. Ano? So, ano man na dakula or sadit na tabang na tinataw sa muya, para sa muya, dakula o natabang na iyan. Sabi nga ni kayan, ano man na sadit pag tiniripon mo iyan, dakulang bagay iyan. Ano? Kaya nga ni sa ngunyan, kami sa parokya, nagpaluwas kami ng sarong inapon na pledge program na pig-encourage ko si mga parokyano, siring man dawa si bakong parokyano na maghirasing tabang sa pledge na ito. Ano? So ito may kamautan na daw paano makapagtipon ng pondo. Sa lado man ka nasabing grupo, nagtausinda ni pinansyal na tabang tanganing magibugiraray ana simbahan asin mapakinabangan kan mga residenteng nasa upper barangay kan Libmanan. Dara po kami dikit na tabang, financial na support, and then ma-conduct po kita ng goto digdi sa barangay Cambalillo mo na aldaw. Po, yan sa tabang yung mga donasyon halos sa iba't ibang sektor sa mga taong nagtarabang digdi, kaya na po ang construction digdi kami simbahan. So kami po sa grupo Tangkong Baka nagtataong kami dikit na tabang para makaambag man po sa pagpagibukan simbahan. Sa ngunya nagpupuna man na mag-construir ka nasabing simbahan na posibleng maging konkreto sa laoga ka na lalong madaling panahon. Para sa GNTV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpasalamat ang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur sa pamamayuman ni Governor Luigi Villapuerte sa itinaong pagbisto sa sainda kan DENR urog na sa Saringaya Award para sa LGU Camarines Sur. Saruman subuot ining patunay kan padagos na pagmakulog kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur na maprotehiran ang kapalibutan kan probinsya. Sa police report,
Kabangang milyon pesos ang nadarakan duwang daipa na bibistong sospek sa biktimang 79 anyos na retiradong maestra na taga-Pili Camarines Sur na nabiktima nin budol-budol. Ang mga sospek ang nagpatabang na maideposito ang subuot 2 million pesos na nakalaog sa sarong bag. Alagad, pinawidro mo na ang biktima nin 500,000 pesos. Iwinalat kan mga sospek ang bag na subuot may laog nin kwarta. Alagad kan bukasan na ini kan biktima asin kaibahan, digdi na nahiling na mga pinidasong papel ang laman kaini. Sa satuyang police report, suspect na dati nang nadakop sa illegal na droga na aresto giraray sa Calabanga, Camarines Sur. Aramon takong takno sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang 30 anyos na lalaki makalis ang pigsagibong drug bypass operation sa Zone 1, Barangay Sibubo, Calabanga, Camarines Sur. Kana nakalis na aldaw. Binistoan na aresto na si Anthony Narvades, 30 anyos, residente ka na sa sambitan ng lugar. Napagaraman man na dati nang nadakop si Narvades huli sa kaparehong kaso. Naabutan man ang tulong minor de edad sa log mismo kan harong ni Narvades. Alagaday man inaresto ang mga ini, huli tabako man subot embwelto sa illegal na droga. Sangunya nasa kusodiya na ka na mga otoridad and suspect asin na atubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Agop 2002. Para sa GNTV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, matapos maresibi kan top-notcher sa Criminologist Licensure Examination na naggraduar sa Naga College Foundation, ang cheque na itinao kang NCF Administration. Plano subot kaini na itauman ang kabanga sa iyang magurang. Ang detalye sa sakuyang report. Kasabay kan pagtao kan cash incentive para kay Kenneth De La Torre asin Mark Villanueva. Ginibuman ang Thanksgiving dinner na inorganisar kan Naga College Foundation College of Criminal Justice Education sa mga bagong registered criminologists na graduado sa NCF. Ang tulo sa mga naging espesyal na bisita, iyusin the Commission on Higher Education Supervisor Dr. Michael Malyari, miyembro kan Philippine Regulatory Board of Criminology na si Dr. Lani T. Palmones, asin ang Vice President kan NCRP CAP asin lecturer na si Dr. Ariel D. Manlusok. From the 13,000 students who took the examination, there were, I think, more than 10 who landed in the top 1 to the top 10. And that includes Mr. Kenneth, yes, who I think is number number 1, and the other one is number 10. Well, congratulations to them because it's not really an easy task to pass the board exam, but to emerge as number 1 and number 10, that's a different feat. It's gonna be a big challenge on the part because aside from, they will be celebrating now, but there would be expectations also. People would be expecting a lot from them, particularly the career path that they will be taking. On behalf of the Commission on Higher Education, Regional Office 5, gusto mo pong i-congratulate ang mga passers kang Naga College Foundations. Particularly ang mga top-notchers si top 1 and top 10. And of course, with the leadership of the President and si Mr. Villanueva, the President, and of course with the support, of course, of the Dean, Dr. Dean Balares. And of course, kung nakaya po yan, kang Naga College Foundation ngunya na makaiguan ng top 1 and top 10, siguro sa masunod ng mga examinations, bakong imposible na makaigwagyaray ng mga top-notchers. Actually, it's not new that the NCF produced top-notcher. Now, for my decades of giving review in Naga College, they have produced several top-notchers already. It just so happened that now, they have the Alpha and the Omega. They have the first and the 10. No, it's something na not usually happening in any colleges and universities, in criminology particularly. Liwat man na nagtao si NCF President Mario Villanueva nin mensahe nin pag-umaw sa gabos na nakapasar sa CLE. Asin nangapodan sa mga ini na mas pangpatalubuon an sa indang kaaraman asin iheras ini sa iba. To Kenneth, who is our number 1, no? First in our criminology but second in total for
Naga College in a board exam result. No? Congratulations, and let's thank God for that blessing. And of course, kay Mark, nag-number 10, no? Nasabay pa, 1 and 10, first and 10 no? In our criminology. So the two of them, including all the 42 board passers this year, na ang national board passing rate is very low. Talagang mahirap itong exam na to, but then we have an over the national passing rate with regards to our 42 board passers. Congratulations. Now, sana continue with your studies. It doesn't end here, that you are now professionals. You have your choice of going to government service, corporate world, even in the education industry. So, and some might continue your studies to become lawyer. So, sana merong magpursu din yan. At of course, we would like to see also an academician or an educator from this batch, no? Para ma-share naman nila itong hardship and then the gift of being number 1, number 10, and of course, a high board passing rate in a very difficult board examination. Pareho man nagpaabot nin pag-congratulate si Kenneth as in Mark sa kapwa ninda CLE passers. Tagabus subuot na sakripisyo ninda naging makabuluhan. Asin kan hinapot ang mga ini kung anoan sa indang planong gibuhon ngunyan, inian sa indang naging simbag. About po sa plans ko po, magti-teach po ako sa NCF. Kasi po, doon na po ako masaya and I will go in even further and I will take law school. Kakaya po ni Kenneth, magpapasok po kami sa academe, magtuturo po kami sa NCF. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, mga plano ni Kenneth de la Torre as in Mark Villanueva matapos maging placer sa CLE. Aramunta sa paagi kang report ni Antoinette Eduardo. Mr. Kenneth de la Torre. Maugmang inako kan Lunes, Hunyo 25 ni Criminologist Licensure Examination Top 1 National Placer Kenneth de la Torre ang nagkakantidad 500,000 pesos na cash incentive hali sa Naga College Foundation. Sigun ki Kenneth, kabanga ka nasabing kantidad, plano niyang itao sa iyang mga magurang bilang pasasalamat sa mga naging sakripisyo kan mga ini para sa iyang pagtrayumpo. Siguro half of it will go to my parents. Kasi po sinda nagpaklase sa kuya, inot na ino. And kung di po sinda nagpaklase sa kuya, di po ko makakaabot digdi. And Ititreat man subuot ni Top 10 CLE National Placer Mark Villanueva ang sa iyang pamilya matapos man kaining makuha ang kantidad 50,000 na cash incentive kan NCF. Bala ko pong itreat sila mama para makabaway-baway na rin po ako kahit papaano. Ayan. Maliban sa indang pamilya, dakula man subuot ang pasasalamat ni Kenneth as ni Mark sa institusyon kung sa insinda naggraduar. to Naga College, maraming salamat po for providing quality education po na available sa lahat po ng Bicolano and sa gagaya ko po na galing pa po sa ibang municipality. Hindi ko na kinailangan na mag-enroll sa malayo pa kasi malapit na, and yung quality talaga it lives up to expectations po ng mga students. And so sa NCF po, maraming salamat po sa kay President, kay Ma'am Balares, sa lahat po ng faculty and staff namin. Full support po talaga sila. Kahit po nung graduate na kami, di po nila kami pinabayaan. May review pa rin po kami sa NCF. Yan, maraming salamat po kasi kung hindi po sa kanila, wala po kami ngayon dito. Susugman ki Dr. Marilyn F. Balares, Dean kan NCF College of Criminal Justice Education, obheto liwat ninda na magkaigwaning top placers sa masunod pang criminologist licensure exam. I think Naga College Foundation is really so blessed for having top 1 and top 10 during the recently concluded board examination last April 2023. And for having more than the national passing percentage. We are still expecting that next board exam on August, we will still have top-notchers. So, we are preparing for that.
And I would like to invite our graduates of senior high school to choose Naga College Foundation as their school for criminology. Rest assured that we will provide you the best education that you expect from us. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang enrollment sa Naga College Foundation para sa school year 2023 to 2024. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Miss Tonet, batiyon tamanin maugmang kumplianyo ang satuyang news director na si Sir Melvin Machado. Yes, happy birthday Sir Melvin, as in just mabalos po sa imong padagos na pagtaonin serbisyo publiko. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.